Hoi anō rā, kua tae atu te Pirimia ki Te Tai Tokerau me tōna tino hiahia kia kōrero ia mō ngā take nui o te wā, kaua mō tana kapu tī ki a John Banks. Nā reira mai anō hoki tō mātou whakaaro kia āta arotake ake he aha koia pū ngā take nui kua whakaarahia ake e te Pirimia mai rānō i te tau 2009. Ko tētahi ko te ara pahikara, e 84 kiromita te roa, e mea ana te kāwanatanga ka whakatūria e rātou hei ngā marama koroī nei e whiwhi mahi ai ngā iwi o Te Tai Tokerau. Engari āe rānei ka ea tērā wawata, ka noho wawata noiho rānei. Mō ēnei tauira o Te Kāreti o Ōkaihau, koinei te ara ki te kura. He rahi ake i te 13 kiromita te roa o te haere. Like they call us like the biker gang and stuff. Makes us sound like rebels. Pretty better than the bus, saves money. Kātahi anō tēnei wāhanga o Pouherenga Tai mai Kaikohe ki Ōkaihau ka tūwhera, engari ko te nuinga o te 84 kiromita mai Hōreke i te uru ki Ōpua i te rāwhiti kei te noho tārewa tonu. There are 18 of them around the country, some have been completed, a number of them are on track for next year and the year after. Koinei te kaupapa whai mahi mō Aotearoa i puta i te taumata mahi a te Pirimia i te tau 2009. Nā reira te pātai, kua tūtuki te whāinga a te Pirimia? I mean, what really happens here long term is that businesses are created to support the cycleway, people that uh, rent out the bikes. I hokona a Lyndall Ngata i tēnei mōtēra ki Kaikohe, nā te mea kei te mōhio ia ki ngā hua o te ara pahikara i Ōtākou. We've seen what it's done to all the townships along the way there and we don't see this place being any different. Ahakoa kei te pokapū ahau o Pouherenga Tai, me uaua ka kitea mēnā rānei ka rā ake he mahi hou. I runga anō i te oati o te kāwanatanga, ko te pātai pea mēnā rānei he whāiti te titiro a John Key. Wow. When I came up recently, there are a lot of young people that have been employed in the making of the track, about 105 in total. Uh, and once it is, you know, sort of uh, in its full state, I think it'll be absolutely magic. Try it out. It's a pretty good track and nice scene and everything. Ahakoa kāore anō ngā tini mahi kia hua mai, he huarahi tēnei kei te takahia e te hapori. Roihana Nuri, Te Karere.